Nasikatin siya kanya manapanagya agkakagsa tayo agkanta tayo idiri tayo imbag benayati ako tayo Apno na nintegi agkakagsa tayo. Marugyan tayo dati panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ngiraman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman ni Mrs. Lilia Miranda Bangalan ken ti pamilyana kastama ti pagyaman ni Florentino Viloria. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agdaydayo iti Dios tamamati tayo ken Kristo anagungar. Gapu ken kuana napalinteg tayo, napabilag tayo, nekkan tayo ti pigsa nga agserbi ken kuana. Iti napakumbaba a puso, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangi mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pumararag tayo. O Diyos, apoon ti wayawaya ken pan nakaisalakan mi, timudem kad ti panagdawat mi ken ka, tulungam kad dagiti insalakan mo babaen ti dara ti anak mo, taem no agbiag da gapuken ka, ket agragsakda asitatalged iti sidong mo, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Daytoy maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Idi dimteng ni Pablo iti ili ti Pisidia, jay Antioquia, simrek iti sinagoga ket kinunana. Kakabsat ko, da kayo a nagtaod iti kapututan ni Abraham, ken da kayo adaduma nga agdaydayaw iti Dios. Da tayo iti kaitedan iti mensahe iti panakaisalakan. Ta saan nga ammo dagiti tattao nga agnaed dijay Jerusalem, ken dagiti pangulo da ani Jesus ti mangisalakan. Di damet na awatan iti sao dagiti profeta a maibasbasa iti tunggal aldaw a panaginana. No pay kasta, tinungpalda iti sao dagiti profeta babaen ti panangukom da ken ni Jesus. Ket uray no awan nasarakan da apakaigapuanan na amakedngan amatay, dinawat da ken Pilato apapapatay na. Idi na aramid dan iti amin ako na iti nasantuan asurat, may papan ken kuana, imbabada iti krus sada intanem. Ngem pinagungar ti Dios. Adu nga aldaw nagparparang kadagiti kinakuykuyog na anapan dijay Jerusalem, manipud Galilea. Isuda itan dagiti saksi na kadagiti tattao.
Ket adda kami ditoy amang ngeg kada kayo, itinaimbag adamag, ngayon kara iti Diyos, nga aramiden na kadagiti ama tayo. Tinungpalnan ita kada tayo, akapututan da, babaen ti panang pagungar na ken Jesus. Kas nailanad iti may kadwa asal mo, sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Daytoy ti sao ti Apo. Diyan tayo. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Sikat anak Ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Insaad ko ti arik ijay Sion, anasantuan aturod ko. Impakaamok ti imbilin ti Apo, sika ti anak ko, kinunana kanya. Ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Dumawat ka, ket ited ko amin a nasyon kengka. Kukuam to ti amin nga adda ditoy daga. Dada elem ida babaen ti sarukod alandok. Burakem to ida akasla banga. Sikat anak ko, nagbalinak ka. Ngarod, da kayo nga ari denggendak. Da kayo aturayen ipangagdak. Agserdi kayo asibubukteng ti Apo. Si pepegerger kayo nga agrukbab keng kuana. Itangal. Nagbalinak ka. Tader tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria pinipaitin ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribuka wenno mariribukan, mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanyak. Ado ti pagyanan iti balay ni amak ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak ko maibaga daytoy kada kayo no saan apod no. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo umay kay to alaen. Tapno adda kayo met iti yan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas saan ming ammo no sa dino ti papanam. Kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan iti ama no di magnakanyak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo pinipaitin ka. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Welcome kadagiti pilgrims nga nagkapupay ti Apari. Welcome kada kayo amin. Deti Ebanghelyo tayo kuna ni Apo Isos siyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Is it imaginary way? Anya dito imaginary nga dalan ka di daytoy nga haan nga makita nga pugpug tuan tay laeng. Anya dito ibagbagan na nga dalan ti pudno ken ti biag apay kasla kuma anya nga ro dito kasla kuma stairway to heaven nga kasla imaginary nga isuna ti pagrangtayan tayo nga mapan ijay langit.
Kadi diyan anya ti panunot tayo, anya ti notion tayo, anya ti panagawat tayo, iti dayto imbaga ni Apo Jesus nga siya ti dalan ti pudno ken ti biag. No daduma ka adda misconception tayo. No daduma ka adda biddot nga panangi-interpret tayo. Anya ti pudno, anya ti dalan, anya ti biag. Da kami dito Santa Cruz, dito laeng ili nga Santa Cruz. Ada grupo mi dagitay papastor ken papadi kasla da ecumenical group mi ke udto lang Sibilya kada gitoy dito lang Sibilya nagmaymay sa nga barangay ngam adda walo nga denominasyon nakita yo dagita nagsasango nga simbahan dita ni walo nagado iso nga ti pamilya dito original Sibilya awam pa iti 20 nga pure nga Catholic families no addaman sa gaysa kadwan na nagbibingay di pamilya nga mismo ka ecumenical adda na panti independiente adda na panti iglesia adda na panti kasi gapot agkakabagyan amin dagita kasla na nawarada alas jay ket adda may nga pastor ito masakupan mi na minsan nagmi-meeting kami ijay Santa Cruz adda di may nga min nga pastor nga nagsakristan kano dito idi nang patadder ti bukod na nga kasla basit nga kongregasyon. Ket di agtutungtong kami kun nadji kadwa na nga pastor, ipadpadamag na diti pastor. Amoy sa Kristan nak idi ni the name Father Fuller di padit ti idi. Kay di sa Kristan nak idi. Idi kuan kastoy met tinasurutakon. Kun na DJ may nga pastor iso natauhan ka nasurutam ti pudno iso nga nagpadader ka kunana kuna mga simmong bat naulaw ka iso nga nagpatader ka ti sabali nga reliyon kunak muta pa iso nagibaga ka di may nga pastoran nga natauhan ka no iso nga nagpatader ni baliktad apay kaya nga sa uwan kamali tayo kaya nga sa uwan madi tayo kana natauhan ka no kasla kuma namulat sa katotohanan di jagati pagsasauda niya no kaya mga maamon ti ginapudno ka may kadtoy pamati mi kuna mga insong bat ata medyo makaubispon sa pay mo din nang ibaga natauhan na amon ti pudno iso nga nagpatader ka ti bukod mo kuna haan naulaw ka iso nga nagpatader ka iti bukod mo kuna alangan met ang ibagak nga once da kay ti pudno kuna sinno ti pudno Sino ti pudno nga rod kanya tayo isuda da tayo iklim tayo mga da tayo ti simbaan nga pinatader ni Kristo because of the Pope, the apostolicity, continuity kalangan nga isuda garod kasi minsina dalaeng kaan sino ti pudno ayan na ti dalan ayan na ti pudno ayan na ti biag kung ano tinihang kayo madanagan ken mariribukan. No kumano ti inaldaw-aldaw pa nagbiag tayo, masurutan tayo ti dalan, ti pudno ken ti biag, dadta. Nakatanggaya iti sango tayo ti dalan, ti pudno ken ti biag. Ayan na, Father. Ori ka makimismisa ka, ori ka no... Anya data grupo yo si WL ori ka no acolyte ka ori ka elector ka no hamo masurutan ti pudno nga dalan ti pudno ken ti biag. Awang kanyam hanga maulaw kas pangarigan ko madya agasawa tapno nalaklak ang ibasar di agasawa no damdamo da nga agasawa agi struggle dayta ado di kitay ipapilit di may sa ada di kitay pride ti tunggal may sa siyempre idealism nga di kabarbaro nga agasawa ngam later on aginawat da kasi agin nurnos da nga adda dagiti masapol nga isakripisyo nga wen kunam ko mga lalaki ka agbalin nga sa anen gaputa na wen mga kanayon di babae iso na lata ti wen nga lakas di kuma aging gana nga agkasurutan da iso di masurutan yo kunana di jay so ti advice dagiti lalaki ken babakat ka dagiti kabarbaro agasawa kastalaeng masurutan yon to kasi nagulupay lang nga rod di dalan dahan ngam into no bumaybayag, masuro, ori kada ka mga papadi. No ka-orden mo, adda pa lang di ragsak mo, adda di idealism mo, adda di talaga kayat mo nga aramidan, nakadado ti kaya mo nga aramidan. Into no kastalaeng tadamdam mo, nagulupay laeng gidalan mo.
Ngam no masurutam ton kasla ko masanay kanton amom to ti teknik na mo ti agbiag akas padi isu dayay masurutam to isu dayay ti dalan. Agta der kanto ti kinapudno. Nga ti kinapudno gayam nga uri adda kaya mong aramiden. Haam nga mabalin para iti tao. Ta siyempre no kapadpadin mo ta itiram amin nya kabaulaman. Ti kinapudno na, dagiti nagpapalakpaking ka, idi ordinasyon mo, isudan to ti chismoso, isudan to mang sipot tabiyag mo, kinapudno da ita. Hanga mabalin nga, agbiyaga nga pa, di awan ti mang kritik kanyak, Nakarkaro pa yung i-kritik da ka, dagiti adda sidag ti simbaan, ha? That is reality. Realidad day jay, pudno day jay. Kano masurutam daytoy no ammom ti agbiya ammom man masurutam ti dalan ti biag mon makitam ti realidad ti panagbiag isu day jay maberu ka mon ti pudpud no nga biag iti inaldaw-aldaw panagbiag tayo ko adu ti kasjay no dadumag hante masursurutan hanga gapota religious gapota religious ka nga kanayon ti simbaan ka ti panangipagarop mo ka masursurutam ti dalan ni Apo Jesus haan uray padi ka, uray no lektor ka, uray akulite ka, uray obispo ka, no ti idaydayaw mo ti panagbiag mo kasi haan nga ni Apo Diyos, amin nga aramid mo kati maidaydayaw ka haan nga ni Apo Diyos. You are in the wrong way. There's only one way. Agrong way ka, anya ti one way, amin nga aramid mo maidaydayaw ti Diyos. Ngam do di laeng kinapadi mon, panagibasa mon, panagpakumunyon mo no ako like kan, kati panagipagarup mo kadda basit simbol silta utek mo, nga siyak ti maidaydayaw, you're on the wrong way. There's only one way. Anya day jay, pakaidaydayawan niya po Diyos. Timulong ka kinikabsa mo. Nang tid ka titulong mo kinikabsa mo. Nang ti panunutam ka pakaidaydayawan tanagan mo, you're on the wrong way. Haan nga para kini Apo Diyos. Dapat kumariya aramidem para kini. Isugarod na wrong way. Isu dayjay ti pudno. Kuno masurutam dayta, no mabigbig mo dayta akinapudno, nga ni Apo Jesus laeng ti biag tayo, isu na ti amin tayo. Tulong mo, ayat mo, panangaywan mo tabagim, apay nga aywanam tabagim, tapno adda nga maidaydayaw ni Apo Diyos, aywanam ni kabsat mo, you're on the right track. Ay, us-usto di jay panangaywan mo. Taapaya, makaserbi ka kadagiti kakabsat mo, maidaydayaw ni Apo Diyos, babaan ti panangidaydayaw mo, usto di dalan mo. Kuno masurutam dayto nga kinapudno, para kini Apo Jesus, isu di jay, adda biag king ka. You only find happiness in Jesus kuna na day dyan. Nilaeng Apo Jesus ti pakasarakam ti ransak. It's not your money. It's not your property. It's not your education. Never nga dayta possession mo wano position. No adda dayta ta sika ti maidaydayaw. Addan tulat ta nga to nga maidaydayaw ngam sika frustration tulat ta ti biagbo. Anya ti rumbang aramidem. Uray simple things nga aramidem no para kin ni Apo Diyos, pakaidaydayawan ni Apo Diyos, adda biag king ka. Ngam numang mangted ka, berbero kam Diyos o papak na, an nga ayat dayta, pautang, na ilibre ka, ngam ilibre na tumat pautang dayjay, na ikang ka, nagpauit di anak ko, ngamintan sumangpet ka di anak mo makabang-banglo, investment dayjay. Haan nga ayat dayjay. Nawan dayjay. Isungarod nga di panunot tayo nga, nakasingsing petak keng kuana, apaya nga lipliputan na. Di kinasingput mo kanya na, because it's your katatao, iso ti katataom, that is love. Di insubli na, no haan nga ayat, it no longer your problem. Haan ka nga ma-frustrate. Taapaya agay-ayat ka ngam no. Ti pampanunutom ka agsingput taktat no agsingput da makanyak. Haan nga para kini Apo Jesus dayta. Iso nga ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat dadta ti dalan. Dadta ti pudno para kini Apo Jesus amin. Tapno maaddaan ka iti.
Biyag. Iso ko na nangarod ka, haang kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo umad kanyak, no adda na uneg. No adda deep relationship tayo kini Apo Jesus. Awan pa kadanagan tayo ti lubong, awan ti pakariribukan tayo, may salaeng. Tila pakariribukan tayo, tila saludsudan tayo, am I on the right track? Adda ak ka di iti pudno nga dalan, wano nakarongwe ak. Dahil ang ti pakariribukan tayo kumada, dahil aramidat, pakaidaydayawan ka din ni Apo Diyos. Wano siya. Ado ati tendency na, oray siya nga padi ako, ado ati tendency na, nga day tayo, no daduma ka, no nakapsot ka ako malipatam, dahil bagbagi mo itidaydayaw mo, hambangan ni Apo Diyos, wrong way, you're on the wrong way. Hala kakabsat, lagi ti aramidan tayo, dagiti panggap tayo, dagiti tartarigagayan tayo, laglagi pun tayo lata, imulmula tayo lata di panunot tayo, naka right way akadi no wrong way. There's only one way. Nila ang Apo Jesus, no para kanya na amin, you're on the right track. Nila palagi pantay matibagbagi tayo, no ayan tayo. Palagi pantay matibagbagi tayo, no si bibiyag tayo pa, no natay tayo. Ka-actually, ado ti tattao nga umang-angis, mangmangan, physically alive, but spiritually dead. Ado tinatay nga agbibiyag. Ado pa iti kaang-angot na natayon. Ado pa iti agrup-rupa kas labang kayon. So nga delikado aday jay. Uray papuraw ka nga papuraw tarupam kas labang kayon. Awam mo biyag king ka natay. Agsublikin ni Apo Jesus si bibiyag. Isagot mo nang may kindigat, namin ko, may kuidatom, ken na Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat inanumo adaton, sapay kumakakaikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat inanumo adaton, Sabay kumatagda kay karyang na umawat ibagigin dara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. iya po awatin na kumadagiti daton sa imam. Kat may paaya pa kay daydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo daytoy daton mi, ket iti sidong ti pannalaknib mo, masalimet-mitan mi kuma, dagiti nalpas mon nga inted, ket magunod minto, dagiti agnanayon na pamagasat mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yung agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Podno una ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ibunannag mi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa una iti dayti at tiyempo apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan ti panang dadael mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti sidong ni Kristo na isobli kada kami iti biag anain kasigudan anan sa tagrag ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles
ikantada ti imno ti panakaidaydayaw mo, kat kunada adi agsarday. Santo, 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 Tiyapo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ilangit ken daga, nagduday ti pakay-daydayawan. Hosana iti kangagwan, madaydayaw, tiyumay tinagan ti Apo. Hosana iti kangagwan. Podnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, iti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon a tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen di krus mo ganin ka panagungar inakam insalakan sika ananubos isa nga lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngaldaw.
pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan o manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay ti panakabalin kan dayang. O apo may Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kayani kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, pasyon na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, itden kadakam ti kapwa. Adtoy ni Apo Esos, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako, check may karingan may kakanya. Ang tinay sa lain, so magpaimbag ko yung katrabaho. Ni Kristo asalakan, ingkang mawapin, asang kagiungan, sa paiuman, daytoy pananang ingkang maunod tapyat sa nalubungan di Kristo Jesus, anak mo anasudi, pinainda to, daragin magi, Kumararag tayo. Awatem kad apo dagitoy daton mi, kat iti sidong di panalaknib mo, masalimat-mitan mi kuma dagiti nalpas mon nga inted, kat magunod minto dagiti agnanayon apam magasat mo. Gapo ken apo may Hesus Kristo nga anak mo ket Dios,
iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta ko mama. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Mananyaman tayo kakapsat, ya ay ni Jesus Diyos tayo kinaya. Adungal daw tinaglawas kanya, ngimday tuhi